Shijo Akashvani Kohima, enanga mezhi zhirolo. Etelo thai then nungji pengada nchingi then jang pidon hmzoi na khai engadavka. Yetheno vujang. Hamara Samvidhan Hamara Samman campaign elhiji Vice President Jagdeep Dhankhar na lanchijo. Nzong zithingi ethangda elhi lo nzin ran rangkata yeduk vuzukuna. Henjo taro mezho to National Voters Day ji nchang khitavana. Osi Nagaland tona hamboi evangki evan den onde thumro tuku Nagaland Governor na nlan sijo. Yethen jang etseng etsa nzitauka. Ministry of Law and Justice kabo Hamara Samvidhan Hamara Samman campaign ji Vice President Jagdeep Dhankhar na New Delhi lo na lanchijo. Elhi shijo India na ekhang hngsi nzu ekhading si mongo do ya evamo ji zecha lanchijo. Lanchi lin sing jilo oi nsana thang enanga yuda shang shilo echomboro tsoa kyon ochong na ekhang shi zukona ekambia elhi tsoda rocho sana ncham cheda la do phyocho. Osmeda kyon jang na Bharat ji yanche lancho esia yavana do ha phyocho. Enanga yuda shilo ede sajan jo limha etri eli lo vamphen mongo do jilo vana do ha phyoa thang. Nsongu vamphen ethamo jilo chingiv do ha nzitacho. Ede meda kyon jang jo elamo do tsoti moran den osi lima tsina ikra chia la do ha phyocho. Osi lin sing jilo Nyaya Setu ji ha lanchicho. Nyaya Setu shijo app mo zanga osi shi yakcha meda ngendo pfujana elan elhi jang ndem jak na tsochida yu. Ethangda elhi jang lo ekyorong bida elhi tsodao lim tsonyu zukona yenjo taro mezho do National Voters Day ji nching khitacho. Tsingon shijo nzoak vo ejon choro mikimongo lo Election Commission of India pengaden ji mangyancha khyala. Shangshi zecha New Delhi lo na mangyanchida thang Kivulhen Droupadi Murmu na Best Electoral Practices Awards for the year 2023 yanzo jangha elongkacho. Osi Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na ECI na gako chi toko ECI Initiatives for General Elections 2024 ji echi copy ovongo ji Kivulhen ji thingi yanzocho. Hojito Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na ha meda kyon jang na ethangda elhi shilo nzan raka elhi tsodasi ede sajan ji ntsongkata rangka tuku zukona meda kyon jang to vudo thingi jonjicho. Henjo ekhading si mongo do Republic Day khitasa evamo ji zecha Nagaland Governor na evangki evan den onde nchu thumro si tokva nlan sicho. Court Martial mekana aza ngkon jan yakcha ezep liu jang yaki woi jo Nagaland ose hamboi evangki evan den jang tsingon thumro mikiu taro tona tsingon mongo do esia matakaicho. Nzu taro na kyongkata evangki evamo jang jo tsingon thumro, nzu mongo tona nzu taro do longi jang jo tsingon mikiu ose nzua tona nzu mongo do longi jang jo tsingon taro elani do ha nzua lo na mataka jang jo tsingon mongo do matakaicho. Tsingon olan olan shang jo ejon choro mikiu turuk lo na pengai khav. Ngri choro mikiu tokvo nchan thang eman ngi ekhi topfuna ration card tsukona e-KYC, Know Your Customer elhi jang thakchida le do Food and Civil Supplies Nagaland yangro thingi na nzidala. Methak shijo longjingi na yidan piu ji aphani na khicho do Food and Civil Supplies lo Director Chupawati Chang na nzidacho. E-KYC elhi shijo Antyodaya Anna Yojana and Priority Household of National Food Security Act, NFSA kabo na tsoa yavana osi shi yakcha Aadhaar card lo ekha jang elan memekcho sana tsenchev osi ration card ji nza memekcho sana ji ha tsenchev. Yutapi elio ji nyak thang Fair Price Shop, FPS thama lo na e-POS kharakhari ji yakcha e-KYC elhi shi thakchida le do ha nzidacho. Edem tharoi kyon ochong na ration card nlicho sana district office jang mekana sub-divisions jang lo subordinate of staff jang thingi na nzanchi khicheda do ha ombo na nzidacho. Ndena yithen shang elani do ha News on AIR app tona YouTube channel AIR News Kohima jang lo na engalan cheda. Yenjo mongo do National Institute of Technology Chümoukedima na convocation khidao ji theda thang Minister of Tourism and Higher Education Temjen Imna Along na ekhai jang nzin ran eli den do ming thingya Viksit Bharat 2047 ji phana meda tsakaranga elhi lo ekyorong pita le do phyoicho. Nzin ran ji khi kyon tsüka rangka tsükona elhi etsovchi opvü tsotok tale toha phyo lüm tsongka icho. Ede metalo ekhayan elemoto vamochi emathata thüng. Zengka hanse nkhayana tsona India oman nli ose hojilo ezüp ja toha phyo ekhai tento pvüna mhangkata khayan tale to lüm tsonicho. Yenchu Mezho to Orange Festival ji organic orange yidung ji küpona local ground Rusoma yan jilona khitacho. Tokvü shijo nzoapen khitala ose nju lanchi linsing jilo jo Minister for Women Resources and Horticulture Salhoutuonuo Kruse na Langgon eramo tsua khitacho. Toku jilo eyi oyi nsana thüng shang shito pvü Li John Chang na esang ezüp khya elhi tsodao ji yakcha tsochicho to phyocho. Tokhadola shilona esani nsitana kyongkata elhi tsodase Kongken Li John yakcha eküm süphia ichev langka tsotok tale toha phyocho. Ose kharakhari ethan ethan züzata Li John shi tsüka rangkata yitok tale toha phyo lüm tsongka icho. Coordination meeting cum handing and taking over program of Mandal President ji nju Suruhoto metalo BJP 33 Assembly Constituency Suruhoto na nlan singi khitacho. Okho okho lungi kyak tai chang yakcha lüm teria nchumdana okho shukvü ose kyak chungi chongjang lo nzam mangdale to ex MLA Khehovi na okho litsoiden thingi lüm tsongka icho. Hoji eseto Nagaland lo State Co-Chief Spokesperson Khevishie Achumi tona Zunheboto lo BJP Kivülen Hekhushie Shikhu naha lüm tsongka yi ezocho. Thakcha Mandal President ethan ethüngcheu Kavitu Chakhalo na okho litsoiden thingi ombo eto nandang elhi tsov tsükona nzata picho ose onde ekyo rong chonchicho. Yenchu ekhading 50 to Republic Day ji zechia India Kivülen Droupadi Murmu na India meta kyon thingi oyin sam. Akashvani tona Doordarshan küpo channel topvüna oyin sanji miwe ting ekholo eshukai ingatav. Hindi na nsamo ji sülojo, emhüm yina nsamo ji tsov. Hodo eni ji tsotakana ngonjan ngonjan yin sanlan züzata nsamo jang miwe kuvü athalona bengai eshukai ingatav. Hojido Nagaland Governor La Ganesan na ede meta kyon jang thingi oyi nsamo ji ha ede Kivülen oyi jang eshukacho sülo eshukai ingatav. India Kivülen Droupadi Murmu oyi nsan eshukai ingatav ji zechia nching miwe Nagamese tona English Regional News Bulletin yuta jang 8 tona 8:30 tolo senchala. Yitheno vujang echong khalani ingatavka. Hamara Samvidhan Hamara Samman campaign elhi ji Vice President Jagdeep Dhankhar na lanchicho. Nzon tsü thingi ethüngda elhi lo nzin ran rangkata yituku tsükona Yencho Taro Mezho to National Voters Day ji nching khitavana. Osi Nagaland tona hampui evangki evan den onde thümro tukvü Nagaland Governor na nlan sicho.